Kum 2006-a Parbung le Lungthulien-a Meitei helpawlhai chetna rapthlak tak kha. John L. Pulamte. Kum 2006-a Hmarbiel, Parbung le Lungthulien-a Meitei helpawl UNLF le KCP hai chetna tirdak um le rawng tak kha kumpui suol 18 lai zetin lo dai den ta sien la khawm, zani lai el chauva thil tlung angin mitthla chieng em emin a la cham zing a, Hmar khawvela innghil ni um ta ngai naw nih. Train tui waterfall a letling zawnga an khaw tung hma le lungtat a par hma chu hriet zing ni tang a tih. Kum 2006-a Meitei helpawlhaiin Parbung le Lungthulien-a kut thak nuolna le tisa chakna hrikthlakna a mi hmanga, a khaw pheka nuhmei naupang ti lova an mi sur tlunna ni thlabar um, thlavai um le thlaphang um tak kha mithi ti lo phawt chun ei la hmei ring a um nawh. Nu le nau, pitar putar an ti nawh. Nuhmei chunga hlei hlei an kut an kei tim naw nasa zuol. Thlasik zan dei hnuoia nu le nau, pitar putar ran anga khalbumin dimdawina nei der lovin kut an thlak khum nghek nghek el kha chu hriet zing tlak ni naw sien khawm, khawvel um sung inchik zing ni tang a tih. Ei nuhmeihai chu kum tling lo ve, mi nau dut lai e, mi nuhmeihai e ti lovin an dit dit tlangin nuom chenna an hmang a. Suolna nei lo khawm a hmel ṭha ṭha kha chu an case a rik ting el a ni kha. Pieng suol ni lova, hmel ṭha le pieng ṭha em ema ei lo pieng kher hi chu aw. Hieng thil hi ei chunga a tlung theina dinga khuonu ruot reng am ei lo ni, an ti vawng vawng naw thei nawh. Ei nau nuhmei, ei hmangai le ei dut ngawi ngawi lai, an hming khawma ei ko phal lo chu Meiteihaiin nuom chenna an mi hei hmang pek el kha chu mitin hmu kurin na inhre zing sien khawm, awi a harsa a, sien khawm sungtuona le mang mei mei hlak chu a ni teu si nawh. Nuhmei 15, chu neka tam khawm an ni el thei. Kum 12 inthoka 27 inkar chu silaia tinin, lunginsietna ṭhang der lovin an suol lui ta hrep el a nih. Khang ang em ema nunrawngna tirdak um kha ieng thil dang am um chuong bik a ta? Tu pa ti danin am a nih, ei nuhmeihai zalpui ringawt hman ei inthiem naw tum vang vang zing ta laia, Setan meu khawmin over ti naw thei naw nih. Mi suol luituhai kha an hmel hmu ding um ta naw sien khawm, a tuortuhai chu ser re thei ta lo ding hnutsie pekin an um a. Vangduoina le chansietna rapthlak takin hlimthla angin a la zui zing a. Inkieng zai reng a rel nawh. A tuortu tam takin sipai thuoma inbel hrim hrim an hmu chun, sakei neka ṭiin an nel ta naw ngawi ngawi a. Nun hlui ngai um lo zet el, kum 2006 laia an chunga thil tlung rapthlak le ṭibaium tak khawvela khan a ṭhuoi kir a. Ṭitnain an tha a, a man a, an inthin hlawp hlawp el a nih. Lainat an um ngawi ngawi. Pathienin rem a ti a, Parbung le Lungthulien sir hun dam ka la nei ngai a ni chun, ka hmu nuom hmasa tak chu tu dang ni lovin, Setan meu khawma em em a sakhai, mi nunrawng Meitei kut tirdak um tuortu mi rethei, lungsiet um le rimsihai ngei kha an nih. An thlavang la ho pek ka nuom a nih. Santu dingin vaia an thlaphang khek ri kha boruoka tham ral sung el naw nih. Kum 18 lai hiel liem ta sien khawm, kha hlimna khan inkieng zai a la rel thei chuong nawh. Kha natna kha cancer benvawn angin a la dam thei tak tak naw a. A natzie chu ṭawngbauvin a hril suok zo nawh, mitthli chau naw chun. An chansiezie le rinumzie chu mihriem hrietna le varna hmanga hei inchan hrietthiemna thei ding zie zang hi a ni ngawt nawh. An harsatna thuruk chu tu hrietthiemna phak ruol ding hi a ni bawk nawh. A tuortuhai chau naw chun. Chuong khawp chun an kut hnung tirdak um le rapthlak tak el chu an mi maksan pek a. Vawisun ni chena a nghawng la tuor zing khawm ei um. Insung khata ṭangkai le fak zawngtu tak, Meitei helpawlhai kut lum tuora vawisun ni chena inthaw thei ta lova, ruṭova nei sawng ta hiel dam. Nuhmei fel le hmel ṭha em em el, pasal ṭha tak tak el hieng mi lien mi lal le officer hiel dam nei thei ding khawm, nawchi zawr ang ela hlutna nei ta der lova hringnun hmang ta dam le, hmun le lo ṭha tak tak nei si, sienkhawm Mizoram tieng le hmun dang danga va ral zam sawng ta dam an um bawk. Ram hnuoia Meiteihai bomb changkam sirpuka thina tuok, sungkuo kim ta lova khawsawt ngawi ngawia hringnun hmang ta zing khawm an um bawk. Hril le hriet seng ruol lo harsatnain sumpui sa tak angin a tuom a, santu ngaiin an ṭapin rum vawng vawng el a nih. Mihriem le mihriem hei insawisakna ding chun a rapthlak tak zet. Khang thil ei tuok lei khan ei unau hnam dang ṭhenkhat chun lunginsiet ta nekin mi hmusit phana damin an mi hmang zui ta khawm ni sien a hawi. A san chu a phuba lakna iengkhawm ei la nei si naw a. Hnam dawizepa an mi ngai pha hielna khawm hi thil maka ngai chi a khawm kei chun ka ruot nawh. Ei hne tam, ei hne naw tam, misuol chu to san el lova dawn let ve ngei kha ei thabat a nih. Phuba lak ngam lo hnam dawizep chu mihai zum le palzutin an um rawp hlak. Parbung le Lungthulien-a thil tlung kha a hriet zingna dingin a hnam huopin ni poimaw laia pakhata neiin inser ni hlak sien nuom a um. A san chu hnam buoina leia suok ei inrem tak hnung dam ni sien chu hriet zing le inser khawm a ṭul kher nawh. Amiruokchu vawisun ni chen hin ngaidam inhnina iengkhawm an la nei naw a. Chu nekin nikum lai ela ei nunghakhai nunrawng taka saruoka cheitu le suol luia thattu kha annihai rawi bawk hi an la ni ta pei. Mi suol lui hnam an ni zie hi khawvel hrieta ei pho lang a ṭul a nih. Chu ding chun kha ni kha a hriet zingna dingin Hmar Black Day ti angin amanih, annawleh ieng hming amanih inputtirin kum tina ei inser hi khawvel hrieta an mizie ei pho langna a ni ding a nih. Nikum kum 2023, July ni 2-a rawng taka David Hriek sawisa hlumtuhai kha tu hnam khawm ni lovin annihai rawi bawk kha an la nih. A thi dan kha hriet nuom um sien khawm a rapthlak em leiin a mi rap a. Mi hril ei hriet khawmin na hip pumin ei ngaithlak a. A ziek ei hmu leh mit hup pumin ei tiem hi a ni deu tak. Ei hei inchan sien ringawt khawmin vuok lovin ei na thei a. BP ṭha lo anga luhaia hluk der theina tham le chau pha hiel theina khawp a tling. A thi dan khan mitin lungril a tawk a. Fam lo chang ta pasalṭha tam tak a khum zo a nih. Ringbak zetin sunpuitu an tam hle. Sunna mitthli tam leia ko kir thei chang sien la chu la hung thovin khawvel var ma thei lovin la hmu nawk ngei a tih. Sienkhawm chu hlak chu tak chang lo boruoka tham ral el ding duthuring sam ang chau hi a ni ta si. Tina pi le puhaiin phuba le saihlum an nge ngai nawh an lo ti kha sukdik ngei dingin Parbung le Lungthulien-a thil tlung le David Hriek chunga thil tlung khan Macedonia kona rawl angin inring takin a mi ko a, kutin a mi hui a nih. A thlawna ei tuor ding hi phal naw ngei tiu. A tuortuhai ta dinga phuba ei lakna le an thlavang ei hona a hung ni bawk ding a nih. Manipur buoina hi phuba lakna remchanga ei hmang theina dinga Bethesda dil anga ei ta dinga tui hung infawn lai a nih. Kei chun ka ti naw thei nawh. Hi Parbunga Meiteihai ei chunga nunrawng taka an chetna hin ṭhangthar lai thu la hril pei sien la, sunthar la hung um peihai chena khawm ei hnam mi keikhawmtu la hung ni rawp hlak dingin inthang lui lui raw se. Ka lawm e.